Кышты канчап ажар бис деп айтырыг Чадаана хоорайның Победа кудумчузунда ийи кааттарның чурттакчы чонун дүвүредип турар. Олар мында сес дугаар чыл чурттап турар. Аварийлиг бажыңдан көжүрер деп программа-биле алган чаа бажыңнары ам бо хүнде мындыг байдалда келген. Чурттакчыларның кол чидиг айтырыы чылдың-на одалга сезону эгелээрге соок бажың, түдүкханалар, суг база чок. Ам бо хүнде суг сордурар насозу үрелиг, 10 чеди хүн суг чок чурттап турар. Бистиң бо хүнде байдалывыс болза дыка берге, чыл-чылдары-биле болза дыка берге байдалда бо ийи каттарның болза суг айтырыы, чүгле суг айтырыы эвес, долгандыр турар богувус, ооң соонда септиктер болза дыка берге, подвалдарда байдалдар база дыка берге, турбалар чарлык болган, өске подвалдарда турба чарылганы-биле болза суглар төктүп турар. 80 дугаар бажыңның ийи дугаар подъездинде турба чарылгаш, суг төгүлгениниң соонда эрткен чазын болза подвал иштинге үрелиишкин болурга, өрт база болган. Чазын кожуун чагыргазының даргазы келгеш, чылыдылга трассазынга септелгени кылыр бис деп аазаан турган. Ынчалза-даа чайладыр чүнү-даа кылбаан. Суг айтырыынга хамаарыштыр алырга насос үрелгенден бээр сес хонуп турар. Насос үрелирге-ле чурттакчы чондан акшаны чыып турар. Ындыг турбуже насос болганчок үрели-ле бээр. Шынап-ла бистиң байдалывыс нарыыдап турар, чылдан чылче нарыыдап турар. Бажыңывыстың проблемалары база дыка берге дийин. Дүдүп турар, соок, азыг бажыңда мен болза, азыг бажыңда чурттап турар мен, дүдүп, сооп, 40 градустай бээрге-ле дыка берге байдалда бис, соок, кодаарга-даа соок боор, дүдүп турар боор, шык, соок бажыңда чурттап турар мен. Айраана Арапчар шынап-ла берге байдалда чурттап олурар. Бажыңында ийи улгады берген чыдар улузу бо дүдүкке кадыгының байдалы экиживейн турары билдингир. Ук бажыңнарны 2014 чылдың 40 градус сооктарда кылып эгелээш, ийи айның 10-да чонну киирип хүлээдипкен. Бо чылдагаан-биле бажыңнар дүдүп турар бе деп чурттакчы чон айтырыгны салып турар. Үш ажы-төлдүг мен, эрткен чыл база соок боорга ажы-төлүм аараан дегдирээн, база дегүр эмчиге чыткан эвес, ам база аарый берген, одалга чок. Ам бо хүн үндүр бижиирдеп тур эмчиден, ам ол одавас, постоянно соок боор. Насос үрели-ле турар, үрели-ле турар, акша чыып-ла турар. Шык болуп турар, ам таптыг күштүг одалга чок чейин чылыдыр ам. Бажың чала чаза одап турар, бажың чылый бергеш, шык үне бээр ужурлуг аан. Ол чылдыырже ажыглаар, мен айда 5000 акшага свет төлеп бээр өлей ийин. Ынчаар одавас боорга, чылдыырже ажыглаар мен, уругларым бар боорга, оолдарым бар боорга. Эрги хоорзалар салып каанындан одалганы күштелдириптерге чарлып турар деп чурттакчылар түңнеп турар. Чогум котёл чаа, чоокта чаа кылып каан. Бажыңнар база эрги эвес. Хоорзалар чарлыышкыны турбас ужурлуг. Чазын болза ам кожуундан болза ам Чойган Анатольевич болза ам теплотрассаның, бо суг дамчыыр трассаны болза ам экижидип кылып бээринге акша көрдүнүп каан деп болза аазап каан, ам чай дургузун, бүдүн чай эртип калган, ам-даа ам одалга системазы чедип келген. Бистиң ол проблемавыс болза ам-даа. Оон ыңай бистиң эң кол чүүлүвүс, бис ам-даа ам дыка хөй бичии ажы-төлдүг өг-бүлелер бар мында. Хөй ажы-төлдүг семьялар дыка хөй. Оозунда бистиң бо ам дворувуста шуут караңгы, свет база чок. Үстүнде салдынган айтырыглардан аңгыда ук бажыңнарның чурттакчы чону чырык дээш хоорай чагыргазынче төлевирни киирген турган. Ынчалза-даа «Тываэнерго» төлевээн дээш катап база төлеткени бо хүнде тывызык бооп арткан. Ынарга чурттай бээривиске, 2015 чылда, 15-16 чылдарда болза хоорай чагыргазынга светти ажыглааны дээш болза, светти ай санында төлеп турган бис. Оон төлеп-төлеп кээривиске, «Тываэнерго» 18 чылда келгеш, счёттарны айдар бис дээш, катап ажыдыпкаш, бистерге дыка хөй өрелерни салып каан. Хоорай чагыргазынче бо чоруттунган акшалар кайнаар барганы билдинмес, бис светти катап боттарывыс өрелеривис төлеп тургаш эгелей берген бис. Чоннуң айтырыгларынга харыылаары-биле Чадаана хоорайның чагырга даргазы-биле харылзашкан бис. Ол видеохарылзаа таварыштыр дараазында харыыны берип турар. Одалганы болза ийи кааттарның котельныязынга болза шенеп, орустап чугаалаар болза, пробный запуск дээр бис, пробный запускту доктаал ёзугаар 15-тиң хүнүнде болза одап шенээн бис. Шенээн түңнелинде болза 80 дугаар бажыңның бир дугаар подъездинде болза суг төктүп турар болуп турар чүүлдү илередип алган бис. Чүге дизе чайын орта сагынмайн турган, 7 ай, 8 ай үези боор. Системаны чугдурупкан болуп турар. Улуг давление-биле. Чугдурган түңнелинде ирий берген черинден чара тепкен болуп турар ийин. Ону шиитпирлээринде болза, кожуун чагыргазы, хоорай чагыргазы база болза Министерство ЖКХ, ЖКХ яамызы аравыста сүмелешкеш болза, насосту болза Тыва чазактың ЖКХ-зының резервинден болза биске берген. 17 хонуктуң дургузунда чон суг чок чурттаан деп айтырыгга үрелиишкин үелеринде чоннуң суун үспези-биле бажыңнар ортузунда кудукту бюджет акшазы-биле кылган, чон колонканы базыпкаш, сугну узуп аар, шуут суг үзүлген деп байдал чок деп харыылап турар. Ам бо хүнде одалга хандырып турар организация болза солушкан болуп турар. Олар кымнар дизе, ООО «Услуги ВИС» деп турар, Кызыл кожуунда болза ажыл-агыйын эки чоргузуп турар. Орустап чугаалаар болза. Чадаана хоорайның Победа кудумчузунда ийи катарның чидиг айтырыглары республиканың чуртталга-коммунал яамызының деңнелинге дээр көдүрлүп келгени, улуг сооктар дүшпээнде, чурттакчыларның амыдыралы экижип, белен эвес байдалы шиитпирлеттинер дээрзинге идегеп артывыс. Долума Дирчинчап, Марат Эңмекей, 108 дугаар канал.